Hürmetli Күгәрсен телестудияһы хезмәткәрләре, һеҙҙең йырлы моңлы музыкаль ҡотлауҙар программаһы аша ер йөҙөндәге иң ҡәҙерле кешебеҙ, әсәйебеҙ Баҙыҡова Ләйлә Ғарифйән ҡыҙын 60 йәшлек ғүмер байрамы менән тәбрикләргә теләйбеҙ дип яҙалар беҙгә юбилярҙың балалары. Бөгөн иң тылсымлы көн, һинең тыуған көнөң, әсәй. Йөрәк түрҙәренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе, бер ниндәй ҙә үлсәүҙәргә һыймаҫ рәхмәт һүҙҙәребеҙҙе ҡабул итеп ал. Ошо матур, иҫтәлекле иртәлә һиңә иң яҡшы теләктәрҙе генә теләйбеҙ. Изге күңелең, шат йөҙөң беҙҙең тормошобоҙҙо маяҡ булып яҡтыртып тора. Артабанда, именлектә, барлыҡта, ғүмер биргән сабыйҙарыңдың, туғандарыңдың ҡәҙер хөрмәтенә төрөнөп йәшәүеңде теләйбеҙ. Иҫән һау ғына булып, шатлыҡ ҡыуаныстарға төрөнөп, оҙаҡ йылдар беҙҙе шатландырып йәшәргә яҙһын. Ҡотло булһын һинең тыуған көнөң, күҙҙәреңдә шатлыҡ һүнмәһен, бөгөнгөләй шат йылмайған йөҙөң ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Саф йөрәктән сыҡҡан теләктәрҙе ҡабул итсе тыуған көнөңдә. Бәхет, шатлык, һаулыҡ юлдаш булһын тормош күгеңдә. Иң изге теләктәр менән улдарың Султан, Рамаҙан, ҡыҙҙарың Зарина, Айгөл, киленең Линара, ейән-ейәнсәрҙәрең Эмир, Элиса, Алина, Азалия. Хөрмәтле Ләйлә Ғарифйән ҡыҙы, балаларығыҙҙың изге теләктәре тормошҡа ашһын, сәләмәт булып, донъя рәхәтлектәренә күмелеп йәшәргә яҙһын, юбилейығыҙ ҡотло булһын. Төнгө күкләрҙән тамшылар тама, күз яшы ялтырый шәм яҡтысында. Йүләр йылларым исемә төшә, шу йыллар әнкәй бик үкендерә. Әнкәй, әнейем барысы өсөн, кишер син мине, кишерші мине. Шәшәк бәйләмен тотып ҡулыма, йүгереп ҡайтам синең яныңа. Йышҡына сине юҡҡа борсоҙом, әйткән сүзеңне һис тыңламадым. Йоҡосоз төннәр, ашыҡ күҙ йәшең, әнейем ышан, мин бик үҙгәрҙем. Әнкәй, әнейем барысы өсөн, кишер син мине, кишерші мине. Шәшәк бәйләмен тотып ҡулыма, йүгереп ҡайтам синең яныңа. Ваҡытлар уҙғас, барысын аңладым. Әнкәй, күңелен күп яраладым. Һәр йырышығыңны мин үбәр идем, башҡа рәнжетмәм сине бәғерем. Әнкәй, әнейем барысы өсөн, кишер син мине, кишерші мине. Шәшәк бәйләмен тотып ҡулыма, йүгереп ҡайтам синең яныңа.